babon. Wih. Wih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa lagi dengan saya channel Reno Mancing. Hari ini kita mancing bersama teman kita. Itu ada Aris Bray Channel. Sebelah sana bos. Itu ada Mas Wawan Angler. Sana ada Mas Budi. Di sana ada Mas Aji. Ini spot rekomendasi dari Mas Aji dari Karya Mulia. Oke bos, simak terus keseruannya. Siapa tahu ada yang babon-babon ataupun kocolan kita angkut bosku. Karena ini musimnya lagi musim banjir bos. Jadi kita cari gabus itu susah bos. Oke bos, lanjut. Kita gas aja bosku. Lempar-lempar dulu. Jangkrik. Trek. Wah, itu ade berarti burung. Lumayan bosku. Walaupun kocolan, angkut bosku. Batik lur masih setia menemani. Oh iya tuh. Coy. Tidak mau mendengar. Wah, nggak kena bos. Waduh, nyangkut juga. Aduh, pejatan tuh kelewat. Bos, aduh, ngocel. Terbang bosku. Waduh, ngocel lagi bos. Gila bosku.
Akhirnya strike juga, bos. Walaupun kocolan tapi ganas, bosku, di sini, bos. Mantap. Nih saya nyebrang merono aja nih. Ono ae naramian. Hah? Tapi tidak nyebrang. Sambil kita ngobrol dengan teman kita, bos. Nggak taunya dimakan, bos. Lur kita. Mantap, bos. Kena matanya ini, bosku. Colan. Ngapain nggak pakai jeda? Uang tuh dem, song, kejar, temuan. Mantap, bos, walaupun kocolan, yang penting strike. Mantap. Babon. Kecil, bos. Gila. Mantap nggak mantap? Harus mantap. Kaget, bos. Hambarnya terbang, bos. Oi, mocel, bos. Gila.
Wuih. Mantap bos, kalau yang ini ukurannya bener-bener lumayan bosku. Mantap. Jos. Waduh, ngoceh lagi bos. Waduh, nyangkut, ngoceh lagi bosku. Gila. Ikannya masih melawan bos, walaupun udah ngocel terus 2 kali ini bos. Ngatur ke bawah situ nah yang belum dipancing. Babon pule. Wih. Waduh, kok begini ceritanya? Aduh. Kacau bos. Ngocel mungkin itu bosku. Aduh, kacau bos ceritanya bosku. Masih bos. Alhamdulillah. Nggak ngocel bos. Kacau tadi bos reelnya bosku. Lumayan bos. Ukurannya sudah layak goreng bos. Cihung bos, mantap bos, sambar, aduh, sambarannya bosku, jackpot cihung bos, mantap hari ini bosku, pesta strike, jos pokoknya bos, spot baru ini bosku. Wih, strike. Colan bos. Mantap. Sambar kocolan. Gila. Wow. Keren. Mantap bos, jos. Alhamdulillah ada strike lagi bosku. Teman kita kayaknya panas dingin itu bos.
Nge-gym katanya bos. Jos lah. Wow. Oke bosku, ini hasil kita hari ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ini ada bujuk bosku, cepotnya mantap. Oke bosku, karena hari sudah sore dan sudah mulai gelap bosku, kita mau pulang dulu bos. Ini teman-teman kita bos sudah kumpul semua. Babon guys. Itu Aris Bray Channel. 3 tahun lagi. 1 ekor dia bos. Boncos. Oke bosku, saya ucapkan terima kasih buat bosku semua yang selalu mendukung channel Reno Mancing. Semoga bosku semua selalu diberikan kesehatan, dimudahkan dalam mencari rezeki yang halal dan berkah. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam strike dari Reno Mancing. Mantap.